Lo primero que vamos a hacer es agarrar nuestra silueta de gato. En este caso vamos a recortarlo primero aquí para luego entonces calquearlo en nuestro cartón. Ahora vamos a calquear nuestra silueta en el cartón y luego procederemos a recortarla. Para hacer nuestro gato de cerámica vamos a necesitar hacer un engrudo. Vamos a necesitar papel toalla o papel higiénico o papel de construcción o papel periódico, también goma y agua. Primero colocaremos el agua, luego vertiremos la goma, procedemos a revolver. Luego de revolver toda la mezcla, vamos a agarrar nuestro papel toalla o papel de construcción o papel periódico y lo vamos a empezar a dividir y a colocarlo en nuestra mezcla para que se moje. La parte de atrás de nuestro gato vamos a forrarla o a pintarla. En mi caso decidí forrarla con un fieltro.
Para crear mayor adherencia al engrudo y de cerámica y al gato, opté por colocar de fondo una capa de papel toalla, que fue el papel que yo utilicé. En su caso sería papel periódico, papel de construcción o el papel que utilizó. Le coloqué goma y luego pegué el papel toalla. Luego de haber pegado la capa para crear mayor adherencia, utilicé mi engrudo, pero antes le coloqué una capa de goma a cada parte en donde voy a utilizar el engrudo. En mi caso utilicé goma fría. Al momento de pegar nuestro engrudo es muy importante escurrirlo para que la mezcla no quede muy empapada.
Una vez pegado todo mi engrudo de cerámica, le coloqué una última capa de goma para ir nivelándolo. Y con un pincel o la mano se va esparciendo y a la vez moldeando el gato para darle una forma más plana o rugosa, como deseen. Luego de esto se deja secar y se decora a gusto.